Dipu Aitia long pini Assam Police Day katalon pon. APHLC asong anso se kapangtang konthoji aphan board committee chingrom si maikang ni. Kadong Karbi Daily News kelang Karbi ang long rada phanili thare munosengti pini birda phanpi non birtang ton pen arjo ponik tha. Pini Crazy Theman ani ada porphai Crazy Pormalom District Press Club of Karbi Anglong atum pen patir pi ponsi methang asai hemalong Assam Police Day katalon pon. Bangso asai long District Press Club of Karbi Anglong amaipu kongchun banglopen pherangke tum chelangsi pini police mate raikom sakhi arani talon pon lok. Bangso asai long akai ceras engti town outpost dipu lapen alang lebih sang hotum cetong dunsi mayardi pidun. Dipu top out si akai ceras engti aphan Karbi po pen archo paduk pon. Lasopi alang lebih sang hotum aphan ta poho epak pak pen archo pon. Lasopi India sang hin pen pini Assam Police Day katalan pipon thek apon District Press Club of Karbi Anglong maipu kongchun bang pen danglok kadu kabe pherangke klembang phu abutung atum aphan choropajir pon pusi nilitoma pherangke Rajiv rong pipen dirtanang pale. All Party Hills Leaders Conference mate Chihek pen APHLC asong pangtang konthoji aphan long truck board committee maipu kongchun bang atum chingrom si Bhoksong Resort taranglong maikang ni pon. Duaramla constituency ke parlo Bhoksong Resort terangalong Chitini Phaithong Cap arani APHLC asong Duaramla constituency thoyaren long truck board committee long maipuk chun bangatum anchetong si APHLC asong lapan sekapangtang konthoji aphan chethan chimum pon pado. Bangso mai long pen puthot prabjin pen inglong aren malongta board committee doan asong ja atum penta chethan chimum konthoji aphanta pachini pon lapen bangso mai long kachetong don constituency president long kitimum central committee pen dijang habe Indra Tiso 20 LAVP Bapul Sangram constituency active worker Saiten Tiso Hemari Hanse Sarsing Milik Sarthekro Indra Be Saheb Be Babul Togbi lapen long truck about committee along arpu kido atum chetong don pen mesen pen mai pachun pon nong kamu kampen digonto terang Karbi Daily News. West Karbi Anglong amren arong sopi ambinong weekly market committee hol arlo indigenous tribe protections of Karbi Anglong mate thiek pen ITPKA asong ningkan hini arta kechok abahang kethek arni katalon pon. Chitini Phaithong Cap ani hamren ambinong weekly market committee hol arlo indigenous tribe protections of Karbi Anglong mate thiek pen ITPKA indeng hini song amhang kethek arani mate West Karbi Anglong ITPKA second foundation day katalon pon. Bangso asai ada porphai serkep apor song alama ingthor ponsi porphai kep apor ahim ingthan ponsi mai pangcheng pon. Akai Bhaskor rong pipen kachepahim phupon amaya long akai sarlong ki rong phar ahin pen si mai ke pha alam the lapen kachetong don man ke do alhi do anaphan pachini si ITPK indeng hini amhang ke thek arani katalon pon amai pangcheng pon. Bangso amai long kachetong don West Karbi Anglong indigenous tribe protections of Karbi Anglong president Bhaskor rong pi secretary sarlong ki rong phar advisor Jumbinson Kro Longsing Ingleng digonto terang lapen alangli risang ho promise terang atum chetong do. Bangso asong keseng Chiti Thong Cap surhin na krener cap anisi seng ponlo lapen bangso asong keseng ponang kok laki ili Karbi akai mate tribal asodo anseta kapek akai pen langdamlo polotang te isi kapa phiup akai nang mandet pinak amatsi bangso kapa phiup pen non kithur mi awi atum aphan koson pensi e pranganat kengkap bache jotun thekjima lapen longri longpat adri hoy kacharai komangji akinang soplasi lahai hoi asai keklem ponji aphan si niletum bangso asong amhang pathek ponang kok lopusi thang. Kidunangkop alambang kelopeno athenitum foundation program second foundation program 4th anniversary lasinitum la ning ceparong lapen dak nitum claim rapet lapen dak alihi sapo keting to astamitum ini foundation long ning ceparong konsi itum ini laso program ding konako pininkan sinalitum bangso aslong nilitum na sosong ke pomcheng lage ba 2018 30 September lapen rat ang ke jai tuke bangso asang long klem bang ku bang pitum detle longri long pat kacelang chot nang ji lapukali bonka ilitum do anarat sitame methang longri kacerai ji afan arpu doret pu alam the jai pen ingsarin pen mai pajut pon hamran pen waisong teron Karbi Daily News.
Pini Presi Theman ani ada porphai kresi apormalom Difu District Press Club of Karbi Anglong asai hemalom Karbi Anglong Youth Peace Organization thihek pen KAYPO asong atum pherangke amai ke phapon Bangso amai ke phapon nangkok lake forlen along lea puthak sipini pherangke amai kangnipo Kiram tangani akot hamphang asong atum pen forlen nangkele ajoksi Karbi Anglong along lea puthak ke horisai alam Guwahati arong supialong pherangke amai kedonam pen CEM tuleram long hang acor sang pika ceteron piafan forlen atangka amethang along le abe pin pen akejo atangka koror kriso se kachopang lepo akoi ki pimate nongno kejo aputhak arjulong sipini Karbi Anglong Youth Peace Organization asong atum pherangke amai kangni lake ahok kali athe kache tirunti alangli longle kedo 10-15 years samlang kesi alangli longle lasi Mone prangawangi Karbi Anglong Youth Peace Organization ajin pen jono ripon mama forlen along le kapuri dun ang bangke lake government atun tipinangi mate ipajir nanya tangake lake longon nasinon ibran ibangi forlen parokwa dokmoka langin kuluni tarabasa Arbatili, Huklia, Longit, Manja, Dilai, along Kapuri to Natum, and Foreign along Lake Kapuri to Antami. Inunut Kisumana Munit Danke, Urpur Lapulankali, Kisumana Tunanke, 10 crore, 15 crore, Lasum Kelongi, Amunida Tuntamidu, Lasilaya Munida Tunjumsi, Kilong Penjumsi, Ratatu, Pasirun to Raka, Choke Gaji. Alangli tak pai kudu, alangli kilong ni araga ting pensi longko. Akota do la pen alangli tu hajuna receipt kami bang government tum langji lasi tang sai ke dakar binglong pen kali la central foreign charge atom si tang ya lang kon ko lasi karbinglong long kedo bana organization pen singlok penana songja ko songja pitu ka jini pamika Nasi CM apiso polling so carbohydrate block jokje kaci tiron piaphan nasi kaci tiron piaphan carbohydrate nilitum hingdu block Labang so mai long mai purostom lek thepen ke jong pon lake hamphang asong atum pen nong non jo thabaret ke chokche lapen labang so alam theke ahok kali pusi pherangke atheng no than pacheni Difu pen Rajiv Rongpi Karbi Daily News Pini prime time ma gela pansagang ton phone eglo langi bom thame Karbi Daily News to me thak me korong thu